Tau na, yuav mus thaij duab lawm na, peb hnav khaub ncaws tau tag na. Pab niam nkauj ntsuab hauv ces tawm zom zaws los mus li na. Hnub no mas tshav kub tiag tiag. Tshav kub tiag tiag hnub no. Thaij duab. Peb mam li thaij peb lub pab kho kuv kho ib tiag. Kho hle tas li, no peb mas tuaj mas lom zem tiag tiag li lawm. Yog pab tom no tuaj na. Kho kho rau rau es kho tej thwb thaum no ntag hos. Kuv kiag txoj hlua sab pem xwb. Kuv kiag txoj hlua sab pem xwb. Pem qaum xwb. Los mus ib ntsis twb pawv tas. Thaij duab na, thaij duab rau peb niam thiab peb txiv. Tuaj mas lawm. Yus paub tias yus siab dua yus kuj mus nyob qhov qis, yus thiaj tsom tuaj qhov siab thiab. Mas me, puas tau laiv ces tuaj. Ua ntev dhau nws zoo daws xwb. Koj lub dej ha, tsis tau xij xav pem na. Kom qhib muag xwb, txhob yog qe muag xwb. Kom zoo zoo ces tsis zoo npaum cas lawm. Phem dua thiab ne. Koj ua kuv xov tooj pov tseg. Tos me dab laug yuav thaij duab peb. Niam, kuv txiv tias kom phooj npib nej tuaj ib si na. Niam, txiv tias kom phooj npib nej tuaj ib si na. Lom zem kawg na hnub no na. Tuaj mas. Tuaj cov yawg. Peb los, peb ib pliag tso mam los thaij no. Cas koj muab koj lub plhu on tag npaum li ha. Koj ces zoo nkaus cov nyuam kab tus ne lawm. Nkaus poj nyav tawm zoov los, tsis yog ntxeev qaum ntuj. Ua niam nkauj ntsuab phav 23 ces yeej pab mas li no los mas. Lawv nej puas tau laib, nej tsis tawm los na lawm? Tsis liab thiab lawm. Liab tab sis tsis cas. Tshav ntuj kub kub thaij duab. Tav no ces peb tus xeem khaum thiab ua cas tsuag tsuag tawm tuaj mas. Pom lawv cov xeem khaum, ntshaw cov xeem khaum. Ib chim ces tus Hmoob Xom muab nej tso YouTube tawm tag nrho na. Puas yog? Saib nws lub koob tawg rawv. Yog kawg. Niam, koj lub hnab. Nyob nram pawg koob ncaws na koj. Kuv muab koj lub hnab tso ntawd thiab xwb. Kuv twb nqa no. Kuv lub kuv tso ntawd. Los nej yuav tuaj los tsis tuaj na? Hnav ua ntej tshaj plaws leej twg tu dab tsi no. Lawv pheej tsis zoo nkauj ib yam wb li, lawv ua ntev ntev lawm. Peb no lub loob thiab ces lub yeej zoo nkauj 24 xuab moos na. Poj niam tham rau kuv, poj niam tias tsis tau muaj neeg ua, yog ua no ces kom mus ua ntag no, kuv mam hu rau nws tam sim no. Txaus tshaj plaws cov nplog nram ua no lawm. Kuv ntshai tsam nplog ntuav ntuav, nplog lub tsib ci tawm xwb. Peb pais no peb rau kuv tsis thaij rau peb rau. Thaij ntawm no thiaj li, thaij ntawm no thiaj li ib tug peb thuam, nej mus thaij pem tsis laib peb thuam lawm. 30 phav, 15 phav, 80 phav. 30 phav, 50 phav. Coob kawg, hnub no peb mas pab na. Nkawd sib phim tshaj li os, pais ntxiv thiab mas neb niam txiv na. Yog. Ua cas pab ntawd tsis tuaj li os? Seb pab hluas nkauj no tsis tau tuaj na. Tshuav ob tug hluas nkauj zoo nkauj nrad na. Ua cas koj yuav tsom ntsoov kuv thiab na los? Kuv tsom ob tug hluas nkauj zoo nkauj nrad ha. Ob tug nrad ces txhais tau hais tias yog qwj ob tug niam qia. Qhov ko tiag, qhov hais tias kom txhob hle ris na, yog hle ris ces Ua sib phim tiag tiag li os ab. Nej yog. Khaws koj tus khaws. Peb thaum mas zoo nkauj kawg li na. Saib pab niam txiv tom no. Ab nws, cov niam paj nkawd ib niam txiv tsis los ntxiv kiag thiab lauj. Cas Phaj Ev niam niam ob leeg kho siab khuav ko, koj ho tsis lawv qab kiag kom phim Phaj Ev na. Thaij kom nws thaij peb sawv daws duab. Neb mus tod, lawv mus tom no, kuv txiv mam li ua tus thaij. Nce thiab mas mus nce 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 txaus ces nyias mam los thaij nyias no. Tej no ntag, thaij nram rau siab tsuv mis tawm. Ces koj daim tiab yuav dab tuag luaj na. Pab neb cov niam txiv na, niam Peej pais mas. Thaum cua ntaug los nyab koj tsis los nrog peb los? Hluas nkauj na, noj peb tuaj mas coob kawg, kawg. Ces kuv los thaij pem no mus. Ua kiag no, thau kiag kom tau ib yam no pom ncaj. Ob niag ib sab ne. Koj txhob ntsia peb tom no, koj ntsia ntxiv maj mas. Xiam thaj dhau. Tab sis yog muab Peej rab rau yog tau mas. Tus ko hle na. Tus ko hle, rho tsis laiv rab ntaj, rho tus ko los. Ua koj ces yog sib ntaus teg koj kawg tuag li os txiv mas. Yog tus tom no thaij duab. Txhob ntsia neb, sib ntsia neb, txhob ntsia tuaj tom no. Txiv mas lub qhov muag txaus txaus luag. Ob teg los tsis tau li. Pab, pab qw kuv, khoov ces lub tsho tsho sab nraud. Kuv daim tiab nruj nruj khoov tsis, kuv khoov tsis tau li os niam hluas. Me na, koj daim tiab tsis tshua nruj los qaws mus rau lub riam. Kuv daim khoov tsis tau na. Kuv daim nruj na es kuv daim yog tsho ces plam sab tom no ces tawm mis. Muab qaws kiag niam yau, muab qaws kiag rub ko ces ib pliag nws plam. Kov video los cas pheej mus rau video los. Paub li os. Kuv thiaj txawj xav luag, kuv thiaj luag koj tias ib pliag tib thau los xu na, yus thau kiag lawm cas thau tus ko, tawm lub hnab tawm tus ko no tawm. Peb thaij duab txaus na, ces peb yuav mus tsev lawm na, peb yuav mus toj puag tom thoob hais na. Coj nej mus saib peb mus thoob hais na. Pais hloov khaub ncaws ces yuav mus tsev lawm na. Tsoom cov me phooj ywg nej tsuas raws saib peb na. Coj nej mus nrog peb mus saib peb mus puag tom thoob hais na.